Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah. Kalayan ungkapan syukur urang sadayana kalayan limpahan rahmat karunia hidayah serta taufik wa inayah Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana dina dinten ieu tiasa tepang deui tiasa silaturahim dengan istalim sakumaha anu diniatkeun ku urang sadayana dina Jumat anu karangkung urang berharap tiasa tepang deui. Alhamdulillah harapan urang rencana oge cita-cita urang sadayana dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa tepang deui dina kaayaan sehat walafiat lahir batin oge kalayan inayah atanapi pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Urang sadaya tiasa melangkahkan kaki oge ngamanfaatkeun ngisi kesempatan waktu ieu ku amal soleh ku ibadah
taat kana parintahan Allah Subhanahu wa taala, khususna kewajiban thalabul ilmi anu urang sadayana dijalani dina kesempatan ieu pisan. Mugia dikawit niat langkah urang sadayana ti bumina masing-masing dugi kalinggihna dina ieu mahfalah oge dugikeun kauihna deui ka bumi masing-masing. Mugia dicatat sebagai amal soleh, sebagai ibadah anu dina pananggian Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wasilah ieu sajadi tiasa nabihan ilmu anu manfaat oge memperluas wawasan dina ilmu syar'i oge ieu jadi sabab wasilah urang sadayana ditinggali ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sederacan dilajeng kana haca tadabbur ayat Al-Qur'an dina surat Al-Insan. Dipayun niatan mulingakeun ganggo jadwal ala papajar dina Jumat bakal lengkap kaping 24 Jumat Payun di Kampung Tangkolo Kabandungan. Nami masjid teh Miftahul Balah maksudna anu di sesepuhan 21 Muharram Bapak Hilman di Kabandungan. Insyaallah Jumat Payun para bapak jamaah sadayana mugia ayus kaurang sadayana geus sehat walafiat aya pitulung Allah. Jadwal kana papajar Jumat kaping 24 Desember di Masjid Jami Miftahul Balah Kampung Tangkolo Kabandungan insyaallah. Anu kajian hadis Bulughul Maram. Semoga urang lanjutkeun kana hanca kajian Al-Qur'an tafsir tadabbur Al-Qur'an kawitan dapat kana surat Al-Insan atau Ad-Dahr di ayat kahiji. Semua biasa acan ditafsirkeun, diterjemahkeun, urang-urang dipandu disunduri. Semoga kalayan manah anu khusyuk hadir tadabbur kana ayat Al-Qur'an diperhatikan anu nyanak mushaf biasa dibuka dina mushaf atau dina aplikasi handphone biasa dibuka supados meninggal selatan ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
فجعلناه سميعا بصيرا Suratul Insan adalah surat Al-Ata, Hal-Ata. Oke, ayat nami sanes suratul Ad-Dahr, suratul Dahr. Kiro nami dia dicanak tina ayat ini surat. Disebut suratul Insan karena ayat kahiji ayat anu kata Al-Insan. Disebut surat Al-Ata karena kalimat anu pertama pisan kalimat Al-Ata. Anu katilu disebut surat Ad-Dahr. Oke, masih di ayat kahiji ayat kata Ad-Dahr minad dahri. Ia surat menurut penelitian para ulama mufassirin dina ieu surat wahyu kandunganana ayat sababaraha kriteria. Menurut pendapat Imam Mujahid, Imam Qatadah, jumhur ulama, mayoritas ulama, surat Al-Insan kalabat wahyu madaniyah. Wahyu anu diluncurkeun Allah Subhanahu wa taala salawas kali Rasul parantos penduduk Madinah. Namun sekali pendapat para ulama bahwa suratul Insan makiyatun, yaitu surat makiyah. Sakumana diriwayatkeun ti Ibnu Abbas di kalangan sahabat, oleh Imam Abu bin Yasar di kalangan ulama tabi'in, oleh Imam Muqatil meninggalkan bahwa suratul Insan makiyah antara di wahyu makiyah. Pendapat juga tilu para ulama menyebutkan suratul Insan makiyun wa madaniyun, ya wahyu Makkah oleh wahyu Madinah. Disebutkan wahyu makiyah itu dikawin ayat 14 di surat kalimat wala tutil minhum athiman aw kafura dipayun. Maka sampalina tieta disebut wahyu madaniyah. Sakuma diuniakeun ku Imam Hasan ku Imam Ikrimah. Kemudian disebut wahyu madaniyah diuniakeun di kawit ieu surat eta ti ayat kahiji hal ata ala insan dugikeun ka ayat inna nahnu nazzalna alaikal qur'ana tanzila. Sadaya
dan tadi wala tuti minhum athiman aw kafura eta kalau benar madaniyah. Jantan kesimpulanana bahwa suratul insan berkemungkinan al-jamu bainal aqwal titik temu antara beberapa pendapat bahwa di suratul insan memang ayat kategori makiyah oke kategori madaniyah, dan itu sering terjadi di beberapa surat terjadi masalah. Kemudian ya surat dinamanya suratul insan satu matadi karena dicatat di salah satu kata di ayat kahiji ayat insan. Satu maparantos mafhum bahwa al insan hartosna manusia di bahasa orang manusia orang Sunda, wong orang Jawa. Jadi suratul wong di Jawa Jawi orang manusia wong orang di bahasa Arab di antaranya dinamanya insan. Menawan manusia di bahasa Arab dinamanya insan. Oke ayat istilah lain basyarun ke manusia. Manusia di bahasa dinamanya insan karena dicatat tina sapari sifat manusia. Al insan dengan kata nisyan diambil tina kata nisyan yaitu manusia ngagaduhan sifat lupa. Ya, manusia ngagaduhan sifat pohon nisyan. Maka tina eta sifat kemudian dicatat jadi nami insan linisyanihi innamal sulmiyal insanu insanan linisyanihi karena ngagaduhan sifat pohon. Nah itu sejantan tabiat fitrah manusia ngagaduhan sifat lupa. Al insan mahalul khotowan wan nisyan. Manusia tempatna salah oge pohon. Allah nitipkeun ieu sifat li hikmatihi karena aya hikmah, aya maksud dan tujuan. Kanggo kamaslahatan manusia. Jadi sungguh terkesan bahwa lupa itu kekurangan. Ya. Oge memang sifat makhluk, tapi oge aya hikmah, aya manfaat anu janten maslahat kanggo manusia itu sendiri. Lamun jalmi ditakdirkan misalkan dengan gaduhan sifat pohon, maka bakal jadi maborot, maka bakal jadi maslahat ke manusia. Namun manusia dengan gaduhan sifat pohon, misalkan di perjalanan hidup masa laluna aya masa kelam, mengalami penderitaan, mengalami kesedihan, trauma yang mendalam. Lamun itu aya sifat pohon ingat terus, maka bakal jadi mandorot karena kehidupannya. Moal genah sare, moal nikmat tahap, moal semangat hidup. Karena masa lalu aku membuat takut, kelam, trauma teringat terus. Ya. Nah, sehingga jadi madarat. Tetapi karena sifat pohon, sehingga hal-hal yang negatif, yang menakutkan, mengerikan perjalanan waktu jadi lupa, maka manusia kembali normal. Sepisahnya pokok baheula nyimpen nyelapkeun duit saliku dina kopiah 100.000. Ya. Maksudnya mah jangan ya sekalian saya beli rokok bisa pakai selapnya. Kopiah ini kopiah hidup teh. Kopiah utara. Saya kapan. Suatu saat terus berjalan waktu berbulan-bulan bahkan mungkin bertahun-tahun di kota misalkan kehilangan atau tinggalin dompet terus di kota boro-boro jam jajan jam balik oke jaya pas buka kopiah maksud nama buka kopiah teh menyesal kali hari soal paktaran teh dikaprukeun kopiah baru kurang di 100.000. Oh baheula teh poho ya, salingkuh di indung budak gelapkeun 100.000 tadinya manfaat itu pohon untung baheula
pokoknya laku duit, sehingga di saat tertentu kayak kesulitan jadi manfaat. Sudah sifat pokok anu terkesan kekurangan negatif tapi ada manfaat di suatu saat, sifat pokoknya. Nah, umargi gitu manusia disebut insan. Dina bahasa anu sanes, na bahasa Arab manusia ge disebut bashar. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari dina syair Arab. Muhammad itu manusia, tapi bukan sembarang manusia. Manusia bashar. Namun sababna manusia dinamakan bashar. Bashar itu dinamakan mulai kulit. Bashar itu kulit, basyarun kulit. Kemudian manusia disebut bashar anu asal. Harti asalnya kulit karena liduhuri basyaratihi. Itu arti filosofis nanti. Karena manusia itu liduhuri basyaratihi. Sadana umum manusia nampak kulitnya. Kita dibungkus jika binatang lain. Domba kabungkus kenapa? Bulu kulitnya tiga kaki. Monyet itu, kucing itu. Ya, sadana hampir sadana manuk kabungkus bulu. Ari manusia malah menjadi bajuan. Ketinggalan di kulitnya langsung. Ya, walaupun ayah bulu saeutik. Ya, bulu saeutik. Tapi secara umum sekujur tubuh badan nanti nampak kulitnya, maka dinamanya bashar. Dina insan, dina bashar, organ tubuh anu penting. Al-qalbu, hati, kurang hati. Kemudian hati dinamanya qalbu diambil dina sifatnya. Inna masumiyal qalbu qalban li taqallubihi. Hati dinamanya qalbu dina bahasa Arab, qalbu itu bolak-balik. Seprobah takalub karena hati manusia yang aya dina raga bashar manusia aya hati sifatnya takalub bolak-balik kondisinya berubah-ubah. Itu atos makna tina kata insan. Dina ayat sakumaha biasa sakumaha ketetapan ijtihad para ulama anu mengumpulkan nyusun Al-Quran di surat dipisah ku basmalah di payung surat Al-Qiyamah lebat karena surat Al-Insan dipisah ku basmalah sadayana hampir keseluruhan di surat Al-Quran dipisah ku basmalah sehingga bismillah disebut awasil suat. Awasil pemisah antara surat-surat illa suratul Bara'ah kecuali dina surat Al-Bara'ah atau nabi surat At-Taubah kayak bismillahan ya, di awalnya kayak bismillah kan tidak itu lagi. Nah maka dina waktu surat Bara'ah dibaca tidak baca bismillah jadi sunnah gitu. Mawi sekedar baca bismillah oke dalam ibadah itu terbiasa dilerepah. Dia cek orang teh kunaon dia diliwat atau bah make bismillah. Pan bismillah teh halus. Urang make we biasa gitu. Ya, aya aturanna. Nah, kemudian urang disunahkeun sajajan basmalah baca isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, adapun isti'adzah itu disunahkeun inda kulli qiraah. Setiap kali baca sawa'un fi awal surah, di akhir surah, di mana orang baca surat di awal tetapi di pertengahan teraskeun aja isti'adzah mah disunahkeun. Ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim di awal surat. Kemudian bismillah. Kata Nabi, bacaan hanca orang baca surat Al-Baqarah di tengah-tengah. Bismillah mah ghair matlub, kita diperintahkeun, tetapi isti'adzah mah tetap dibaca. Misalkan orang baca surat Al-Baqarah juz kedua, saya pulus subaha. Nah, itu disunahkan baca bismillah, tapi disunahkan isti'adzah. Fa idza qara'tal Qur'an wasta'idz billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Itu di tengah surat Al-Baqarah misalnya. Jadi isti'adzah matlubun inda kulli qiraah. Adapun basmalah
bismillah matlubun bi ibtida'is surah. Baca bismillah diperintah dianjurkan dina awal surah. Seperti itu. Menurut ulama Hanafiyah bahwa bismillah itu adalah suratul mustaqilah, surat tersendiri, surat bismillah. Ya, karena ulama surat 14 surat di Fatihah juga An-Nas. Tapi istilah ulama Hanafiyah, bismillah itu suratul mustaqilah, surat tersendiri sebagai pemisah surat-surat. Kantenan dari surat anu bismillah di tengah-tengah surat yang tadi surat An-Naml. Ya, surat ayat bismillah di tengah-tengah surat yang tadi surat An-Naml. Kisah Nabi Sulaiman kirim surat melalui Hudhud Ratu Bilqis. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Cepat Bilqis, wahai para pembesar kerajaan, kami ditibanan surat. Surat tadi alungkeun kumanu kapayunan dan Bilqis. Begitu dibuka isi eta surat pengirimna innahu min Sulaiman. Pengirimna Sulaiman. Ya, si Sulaiman lama zaman surat menyurat penulis pengirim teh ditulis teh si pengirim from Sulaiman to Ratu Bilqis. Innahu min Sulaiman. Kemudian bismillahirrahmanirrahim. Itu mah sepakat dan di tengah-tengah surat kita dibaca hikayat tina surat Nabi Sulaiman ke Ratu Bilqis. Lanjut karena ayat kahiji, hal ata 'alal insani, apakah tos datang ke manusia hinun waktu minad dahri dina masa lam yakun anu teu aya eta manusia syai'an madhkuran, sesuatu anu disebut, sesuatu anu dikenal. Adina ieu ayat para bapak jamaah sadayana Allah Subhanahu wa taala bade kuningakeun ceuk bahasa urang mah bahasa suku kapungkur ngingetkeun ka urang tentang Purwadaksi. Ya, asal muasal ku kalimat tanya supaya urang sadar kana asal. Ulah poho kana Purwadaksi. Ulah poho kana Purwadaksi sebagai naon? Urang sebagai makhluk, supaya orang menyadari bahwa orang makhluk, kemudian aya berkuasa Al-Khaliq Allah Subhanahu wa taala. Allah dina ayat kahiji surat Al-Insan nguningakeun kalimat tanya ku diawali kata hal. Cek santri mah ya kalimatul istifham, kata tanya. Apakah ata tos datang alal insani kesadana manusia hinun waktu minad dahri tina masa lam yakun anu teu aya eta manusia syai'an madhkura, sesuatu anu disebut atau nabi sesuatu anu dikenal. Maksudnya apakah tos nyampe ka manusia masa anu tos berlalu, masa anu tos berlalu, riwayat asal muasal manusia anu tadina asal muasal manusia telah yakun syai'an madhkura, sesuatu anu teu pernah dikenal, teu pernah disebut-sebut acan. Ya, asal dia ayat pertama kali hitungna jelas ka Abul Bashar Adam alaihissalam. Ya, kisah Nabi Adam. Nabi Adam teh adalah makhluk Allah, salah satu varian ciptaan Allah anu sebat manusia pertama Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam saat akan diciptakan sebagai wujud manusia, lam yakun syai'an madhkura, bukan sesuatu yang dikenal. Hartosna eueuh teu aya ayatna kenal
Adam sebagai manusia pertama, nabi pertama itu saat Allah nyiptakeun Adam. Satu ajan Adam ke aya ngaranna Adam, ke aya ngaranna manusia. Hartosna urang teh makhluk anu wujudna ayahna didahului dipiheulaan itu aya. Itu maksud lam yakun syai'an madhura. Dina sababaraha tafsir kisahnya panjang, walaupun wallahu alam sanadna apakah sahih, apa dhaif, apakah itu Israiliyah, wallahu alam. Karena nu nerangkeun ya manusia teh dieu nyaritakeun masa lalu pra penciptaan manusia. Jelas pun aya dasar kabar berita tina wahyu. Ini sabali riwayat dijelaskan bahwa Nabi Adam pertama kali diciptakan langsung tina unsur tanah. Bahkan cenah tanah nanti dina ayat kamari amsyaj itu campuran di berbagai juz bagian tanah di permukaan bumi. Anu ieu sebagai isyarat kemudian jadi sifat, tabiat, warna kulit anak keturunan Adam beda-beda karena unsur penciptaan Adam di berbagai unsur bumi. Jadi orang wajah orang Indonesia kulit jeung warna teh sedang. Jadi bule teu hideung teu sawo mata nu hideung seutik bule teu sawo buruk. Ada bola sawo atas, sawo matang. Aya nu kulit teh hideung bisa, aya bule sumbereun. Karena memang Nabi Adam cikal bakalna langsung diciptakan dina unsur tanah. Kemudian saat diciptakan Allah dibentukkan jasad manusia. Nabi Adam di surga dan Jepang salami 40 tahun di surga, 40 tahun di Jepang di hutan. Nah kemudian terus gitu dibentukkan nyaraga segala rupa 3 tahap sampai 120 tahun. Jadi 3 kali 40 tahun namanya dinyawaan. Agar berbentuk tanah kene iblis ningali. Jadi iblis dia bangun aya makhluk versi baru ya, aya produk baru yang cepat terjadi ditinggal iblis teh dia bentukna kieu aya bentuk ya seperti aya kepala, badan, tangan, kaki, kemudian aya lubang-lubang, aya hidung, aya jauh teh ruangan dalam jasad gitu. Dicocokeun ku iblis teh. Malah kalau bah betul teh diteukeun gitu. Didadeukeun jadi punya. Ya kisahnya gitu. Allah alam dongeng atau bisa pidana sebenarnya menangkap tafsir gitu. Nah, waktu Nabi Adam masih membentuk bahan baku dinantakan candi nyawa, lam yakun syai'an madhura. Belum dikenal siapa ini namanya, makhluk jenis apa ini, begitu. Ya. Dan disebut lam yakun syai'an madhura. Tak ada nama, jadi dikenal sesuatu ayatnya diberikan budaya. Nah, ini kisah Nabi Adam sampai kemudian diciptakan dikasih nyawa. Nah, ia bentuk ciptaan Allah menciptakan karya makhluk namanya manusia. Ayat yang diciptakan tina tangan langsung tanpa proses kehamilan ayat unsur laki-laki, unsur wanita, tetapi bapak dan ibu itu Nabi Adam. Karena ayat model penciptaan Allah terhadap manusia, ternyata ayat yang diciptakan ayat unsur wanita tanpa bapak, ternyata penciptaan Nabi Isa alaihissalam. Ayat unsur wanita tapi ayat unsur laki-laki asli yang asli. Ya. Siti Maryam langsung hamil dengan Nabi Isa. Ayah bapaknya, ayah ibunya daya bapaknya. Walaupun ayah niru-niru juga Siti Maryam di kamar melalui nyawa hamil itu buku bapaknya salah. Cendol terapaan ya, nol bapak. Pertama ayah kan
benar teresmi seseluruhan. Ya adik Siti Maryam asli. Karena Siti Maryam itu termasuk 4 wanita mulia yang dijamin ahli surga karena salihah, wanita binitan, ahli ibadah, salihah. Ya. Tapi tiba-tiba hamilnya proses pernikahan antara selingkuh, tapi Allah Subhanahu wa taala utus malaikat pada niupkeun ruh karena rahimna Siti Maryam. Siti Maryam teh tara kemana-mana, tara nongkrong gitu nya, tara aprak-aprakan, ya orang-orang main HP, main Facebook ya. Jadi dibungku ibadah. Pas lebet ka kamarna tiba-tiba aya jalmi tanggunganna sempurna kaset ya, bersih. Siti Maryam kaget, kayak laki-laki di kamarnya. Maka Siti Maryam kaget. Qalat inni a'udzu birrahmani minka in kunta taqiyya. Kaula sumalindung ka Allah tina keburukan anjeun namun anjeun sebagai zaman takwa. Padahal datang ka eta kamar sanes manusia, segeta makhluk. Qala inna ma'ana rusul rabbika li ahabba laki gulaman zakiyya. Kaula diutus ku pangeran anjeun erek mere keturunan gulaman zakiyya, anak-anak suci. So Siti Maryam qalat anna yakunu li gulamu wa lam yamsasni basyarun wa lam aku baghiyya. Di mana kuring bisa hamil boga budak, boro-boro nikah disentuh ke seorang laki-laki belum pernah. Yang bisa Siti Maryam kandung putra Nabi Isa di surat Maryam panjang lebar. Tanya model Allah nyiptakan manusia ayah kandung keturunan sampai unsur laki-laki. Jadi ibu unggul, ini kuasa Allah. Anu umum, anu kebanyakan Allah nyiptakan manusia ayah unsur laki-laki, unsur wanita, ayah bapakna, ayah ibunya, yang penciptaan kurang sadaya. Kurang mah boga ibu boga bapak. Jadi maka dibantah ketika orang Nasrani mengutuskan Nabi Isa karena memang kelahiran luar biasa, beda dengan umumnya manusia, bukan berarti itu menjadi Tuhan, karena model penciptaan manusia itu Allah kuasa nyiptakan manusia tanpa unsur bapak, unsur ibu, disebut Nabi Adam. Nyiptakan manusia ayat unsur bapak, unsur ibu, disebut sudah sadayana. Ala kulli hal manusia dimulai penciptaan Nabi Adam, Nabi Isa, sampai umumnya manusia awalnya orang sadayana wujudna ke alam dunia dipiheulaan teu aya. Ieu sifat makhluk. Jadi sifat makhluk. Nu ngaranna makhluk wujudna ayatna aya nu ayakeun. Oge ayatna dipiheulaan teu aya. Ieu sifat makhluk. Maka sebagai kaidah lamun aya anu disebut Tuhan atau Nabi dipertuhankan, tapi samemeh ayat nanti kapiran untuk ayat itu makhluk. Misalkan Nabi Isa dipertuhankan, karena Nabi Isa ayat awal kelahiran samemeh lahir Nabi Isa itu ayat, berarti itu makhluk sekalipun memiliki keistimewaan, memiliki keajaiban, tetapi lamun melekat sifat makhluk yaitu wujudna kapiran untuk ayat itu bukan Tuhan tapi makhluk. Karena sifat Tuhan mah untuk kapiran untuk ayatnya teu kapiran untuk ayat, oge akhirna teu kapiran untuk ayat. Jadi Allah ilaha huwal awwal wal akhir wad dhahir wal batin. Itu hakikatul ilahul haq, pangeran sabenerna anu terdahulu tanpa permulaan, anu terakhir tanpa akhiran. Itu sifat hakikat Tuhan anu sabenerna. Tapi lamun ayat ini pieulaan aya itu makhluk. Ya. Tahun 70-an tadi boleh dijaga persisnya.
Can ayah ngaranna Ismatullah. Itu juga kalau can ayah. Bapak-bapak di ini Pak Subhanallah lahir tahun berapa? Ayat tahun 45 ya? Ayat 45 misalnya. Bahkan itu di 40 ayat. Tapi setelah 40 hidup ayatnya di tahun 40 komo di tahun 30 kali itu lam yakun syai'an madhura. Belum ada apa-apa. Jadi can boga ngaran-ngaran can dari kenal si A si B si fulan ya. Lamun jelemana lam yakun syai'an madhura teu pernah dikenal, teu pernah disebut-sebut ngaranna samemehna komo meureun jabatanna, komo meureun hartana, komo misalkan nama baiknya tidaknya komo ayat manusia dari cantiknya. Maksudnya tadi teh Allah mengingatkan kepada sadayana bahwa urang teh makhluk lemah ayat awalna oge ayat akhir. Ulah pokok karena ieu purwan aksi. Ulah adipun gede bulu ya sombong jumawa. Karena urang teh tadina lain naon-naon kan siapa-siapa. Boro-boro boga itu ieu nama ke can boga bahkan mereka tinggalan oge can aya lam yakun syai'an madhura sebelum orang dilahirkan ke alam dunia. Maka dilanjutkan ayat berikutnya, inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna khalaqnal insana, saya sudah kami mengaku menciptakan insan manusia min nutfatin dina setetes air mani. Nah, Allah mengingatkan ya istilahnya bahasa barudak warna dibuka kartuna ya manusia supaya nyadar diri ulah sombong. Kami nyiptakan manusia teh min nutfatin dina nutfah. Nutfah teh setetes air mani. Amsyajin bercampur, yang nutfah teh bercampur. Atos amsyaj campur di dia ayat sebab penafsiran. Pertama nutfah itu sendiri campuran saripati. Lalu tadi Nabi Adam diciptakan langsung kena kan. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu. Allah menciptakan manusia khalqahu penciptaannya tina tanah. Wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Tetapi Allah menciptakan keturunan Adam min sulalatin min ma'in mahin. Dina saripati anu hina dina tanah. Nah, eta setetes air mani bakal cikal bakal urang sadayana. Kemudian urang jadi ustaz, jadi kiai, jadi RT, jadi RW, jadi lurah, jadi camat, jadi presiden. Ini setetes air. Eta setetes air mani teh amsyaj. Amsyaj teh campuran. Saripati kampung, tapokap, jengkol, putih, sirih, sanggup gasbur, dikonsumsi minum bapakna. Nah, sebagian makanan dikonsumsi orang tua teh menjadi darah, menjadi daging, jadi cairan, oke itu jadi nutfah. Ya nutfah. Eta nutfah teh amsyad campuran saripati makanan dikonsumsi orang tua. Jadi kurang. Ya. Nah, kemudian penafsiran kedua, maksud amsyad saripati mani anu campur teh saatosna cai maninya itu sendiri adalah campuran tina saripati makanan dikonsumsi orang tua, kemudian terjadi hubungan suami istri. Nah, air mani laki-laki bercampur jeung air mani wanita karena hubungan badan. Bercampur, ngumpul di rahim, di amsyaj, bercampur. Nah, disifatkan ke para ulama, sebelum ke analitiknya, misi bapak-bapak akur, memang diteliti ulama. Cai mani laki-laki mah warna teh putih kental. Akur juga.
Cai mani laki-laki itu putih kental. Cai mani wanita kuning encer. Coba tinggal lihat kuning encer. Nah ini dina lahir. Asal ulama mana cai mani fa ayyuhuma ala sahibuhu kana asyibula. Air mani mana anu lebih mendominasi dalam percampuran itu, maka menjadi anak yang anu cai mani itu paling mendominasi. Maksudnya mendominasi lebih kuat. Cai mani lebih loba, lebih berkualitas. Ya, apakah cai mani bapakna atau ibunya, maka anak lebih jagoan anu cai mani paling mendominasi. Itu. Nah, dina naon menurut paling mendominasi, ya utamanya dina karakter, dina tabiat. Adapun dina fisik, ini penelitian para ulama. Simbolik canggih dengan cek ulama itu. Lamun anu jadi otot, anu jadi tulang itu lebih besar dina asal cai mani laki-laki bapaknya. Jadi tulang belulang otot kita tidak pengaruh asal cai mani laki bapaknya. Adapun tina daging, ya, darah termasuk rambut itu lebih besar asalkan bahannya tina air mani wanita menjadi indungna. Maka kalau boga anak ya juga si anu lebat anak nyarupaan kita indungna ada memang ayah menangguan gitu ya, katanya sama. Kadang anak teh berai dengan bapaknya, berai lagi indungna, amsyad. Percampuran termasuk air mani itu kualitasnya ngagaduhan kualitas hararah, rutubah, yabisa. Hararah itu harusnya karakternya cai mani itu air panas, ya, keluar dari panas. Aduh degem, panas keluar. Ayat dari rutubah itu lembab. Kemudian sifatnya basah, jelas basah. Tapi masing-masing karakter cai mani laki-laki dan wanita berbeda-beda sifatan. Ayat panas, ayat lembab, ayat encer, dari dicampurkan. Nah, tina sifatan ieu cai mani anu panas, lembab, anu basah eta teh mempengaruhi karena karakter sifat anak keturunan. Ya, anak keturunan. Lamun aya anak misalkan temperamen, anak teh gede ada, kemudian panas tadinya mendominasi cai mani tinggi-tinggi ting bapakna gitu. Ya, eta pengaruh siapa? Ya, masya Allah. Ilmu pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala ngajelaskeun proses penciptaan manusia berasal tina cai mani amsyajin anu bercampur. Makna campur seperti itu ya. Percampuran karakter, cikal bakal, saripati, oge cai mani sampai mempengaruhi karena pertumbuhan fisik, mental, sifat itu tina percampuran cai mani anu aya dina cai mani masing-masing diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah bertalihi kami rek uji ke manusia, rek uji. Faja'alnahu sami'an basira, maka kami ngajadikeun ka eta manusia diberi pancara indra, sami'an bisa mubing, basira bisa ningali. Tapi dina ayat menurut penafsiran para ulama, di ayat takdim takhir. Takdim takhir teh naon? Ayat diheulakeun jeung dipadeulikeun. Takdim takhir teh. Maksudna nabtalihi Allah rek uji teh itu saat sempurna penciptaan. Jadi karena ieu ayat mengandung atanapi susunan ayat dina Al-Qur'an dina Quran teh di samping ingin menyampaikan sebuah pesan, oge Al-Qur'an mengandung sastra tinggi supaya akhiran ayat itu genah dibacanya. Maka kuduna pangeuri
anu kuduna tiheula dipanderikeun. Jadi kalimat sami'an basiro kudu nama lebih tiheula sampai kalimat nabdalihi itu kudu nama. Jadi kieu urutanana inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin faja'alnahu sami'an basiro nabdalihi. Itu susunan lamun runut dina pesan kisah bisa dipahami bahwa kami nyiptakeun manusia tina nutfah bercampur kemudian kami mere panca indera bisa mendengar bisa ningali nabdalihi pada kami diuji gitu. Tapi di ayat nabdalihi itulah kemudian kalimat sami'an basiro. Tapi secara makna para ulama kumaha jelema bisa diuji soleh jeung teuna, takwa jeung teuna, iman jeung kafirna, lamun jelema can boga panca indera. Karena kieu Pak, manusia subhanallah ya, urang tiasa menangkap sinyal hidayah. Urang tiasa menerima pesan agama sehingga urang terang halal haram, terang hak jeung batil di antarus indera penangkap ajaran sinyal hidayah itu. Karena di setiap manusia ada satu alat anu paling vital, yaitu ayat penglihatan dan ayat penglihatan. Iya pasti saya. Jadi orang biasa baca Quran kan orang ningali kuasa Allah di balik ciptaan dan orang ningali. Oke, orang yang benar. Walaupun ada sebagian manusia ya diciptakan oleh Allah begitu lahir disebutnya tanpa rasa, ayat dilahirkan buta dan ningali. Tapi pendengaran masih normal. Ayat yang diciptakan oleh Allah budak korek, tapi bisa ningali. Keadilan Allah untuk ayat yang diciptakan yang buta. Andai kata ayat yang buta dan korek bawaan lahir, anak ayat sederhana ketiasa akan dihukum. Ya, lamun tema berbuat salah ketiasa disalahkan. Lamun berbuat benar ketiasa dibenarkan. Sebab datangnya petunjuk ajaran hidayah dan diterima kunaon. Lamun jelema teu ningali teu mukmin. Dan masih mending kayaknya teu ningali tapi bisa mukmin. Bacaan Quran masih kan mukmin. Bahkan masih bisa belajar yang melalui pendengaran kemudian indra peraba sehingga ayat Quran braille diraba gitu. Tapi tetap karena ayat Quran telinga. Namun telingalinya budak mau bisa meraba karena kumaha maca. Gitu. Bahkan qadarullah jauhi anu ditakdirkeun butak matana tapi telinga normal hafalanna dibuat. Hafalan dibuat. Misalkan riwayat ulama besar Saudi Arabia, mufti mamlakah, mufti mamlakah As-Saudiyah, Asy-Syekhul Imam Ibnu Baz Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Beliau buta di usia muda, usia belasan tahun, karena beliau rajin baca, semangat baca luar biasa, buta matanya. Tapi begitu buta matanya, beliau tidak menyesal, malah bersyukur ke Allah. Alhamdulillah bersyukur ke Allah mata kuning dibutakan. Karena ternyata tos butakan pertama ngurangi maksiat. Ternyata tos butakan kuning makin kuat hafalan. Sehingga saya pindah berikutnya belajar tidak mulai pendengaran. Muridnya baca hadis ayat. Setiap ayat hadis dibacakan langsung hafal. Kalau beliau ketika berfatwa Al-Quran hadis sampai riwayat-riwayat itu. Itu qadarullah jamin lamun kadang buta tapi hafalan lebih kuat daripada buta. Sebab naon? Nungarana ilmu apalagi hafalan Quran itu nurullah, cahaya Allah. Wa nurullah la yuhda bil asi. Cahaya Allah melebihkan dari manusia. Imam Syafi'i pernah curhat mengeluh ka guruna Imam Waqi karena hafalan rusak hafalan Quran. Syakautu ila waqi'in su'a hifdi fa'arsyadani ila tarkil ma'asi fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda bil ma'asi. Imam Syafi'i
bersyair mengenang bernostalgia ketika curhat kaguruna Imam Waqi. Kaulah ngadu curhat ke Imam Waqi tentang gorengnya hafalan. Bapak dihafal bari pokok segitu. Imam Syafi'i itu usia 7 tahun hafal Quran sampai tafsirnya. Usia 15 tahun terus jadi mufti berfatwa karena kecerdasan. Imam Malik dan gurunya gaduh kitab Al-Muwatta, kitab hadis dihafal hadis 19 malam hafal. Murid mulai ulama besar mengaji ke Imam Maliki bawa kitab Imam Syafi'i ngabadungan hukum tapi hafal dari cerita gurunya. Tapi pernah mengeluh suatu saat hafalan hilang rusak. Ya, itu nasihat kedua Imam Waqi. Wahai Syekh, ya Syekhi, ya Ustadz, kunaon hafalan kulit rusak. Para syakani ila tarkil ma'asi. Imam Waqi menasihatan bahwa panjen maksiat. Dan ilmu cahaya Allah. Cahaya Allah menapal, menolak ajalma tukang maksiat. Imam Syafi'i dipikiran maksiat tahun. Dipikiran. Sampai ada ilmu bahwa Imam Syafi'i di suatu hari pernah berjalan di satu gang berjalan di payungan Imam Syafi'i seorang wanita. Dia berhijab, berjilbab, berapi, tiara, ngan kata wanita di payun. Imam Syafi'i motor pas kata wanita rugi karena lawan panto imahnya naik tangga nyingsat bitisnya seperti katingali ku Imam Syafi'i. Ningali bitisnya itu di tengah aja beda naik tangga kan ada nyingsat. Katingali cek Imam Syafi'i eta hilang hilang dari bayang gue kurang gue di Bali di jalan paham kita ngikut uang rusak. Oh iya bayangnya dia sih bisa amat apa-apa. Imam Syafi'i sakit terus sakit pada nih nanti hafalan akhirnya istighfar karena ilmu Allah biasa kehalangan masalah. Maka Syekh bin Baz terus anjingnya buta ketika sehari malah bersyukur karena jangan maksiat kena mata berarti hilang peluang dosa maksiat mata hilang. Oke, kok Allah dikaruniai kuat hafalan satu saja yang buta. Nah, tinggal fatwa ketika di majlis fatwa ditaruh langsung keluar dalil Quran ayat sekian hadis riwayat juga kumaha juga komputer dayanya. Nah, karena memang tadi sami'an basiro pendengaran penglihatan itu alat kamu menangkap sinyal hidayah, alat kamu menangkap pesan-pesan Allah, syariat Allah yang kenal ajaran itu karena orang kan indra pendengaran dan indra penglihatan. Maka penyesalan ahli neraka oke ya kaduhung untuk iman, kaduhung untuk mubing karena ajakan nasihat. Lau kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis. Surat Al-Mulk. Lamun sekuring mubing, naik mubing, itu berarti datangnya hidayah tidak pendengaran. Nah, jadi manusia terus diciptakan sempurna, ya, jasadnya, kemudian jiwanya. Allah mapalinan indra penangkap sinyal ajaran syariat risalah ayat penglihatan ayat pendengaran. Nah tali kami ada menguji satu ngubing dakwah, ngubing nasihat, ngubing ajaran, bahkan ningali coret Al-Quran, ningali coret hadis. Apakah ada iman? Geus nyaho bener apa dituduhkeun eta kebenaran dan diamalkeun. Geus nyaho batil, salah, maksiat, apakah yang ditinggalkeun? Dan diecagkeun anu salah, geus nyaho salah. Karena informasi katampi tidak penglihatan, tidak pendengaran, kemudian disimpan di al-qalbu hati. Nemawi Pak, ya sanes cuma-cuma Allah maparinan akal teh gabungan antara hati jeung otak. Kemudian mata sareng telinga teu cuma-cuma
ieu alat anu Allah diamanahkeun di kemudian hari bakal dipertanggungjawabkan. Inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran, mata, hati bakal diminta pertanggungjawaban. Karena sinyal hidayah ajaran syariat nu katingali kana urang maca atau penumpang kuping disimpen di hati. Nu benar diyakini benar, nu salah diyakini salah. Nu benar kudu diikuti, anu salah kudu ditinggalkan. Itu mestinya seperti itu. Tapi kenyataan manusia saatosna maca ngadengi ieu bener, ieu salah, ieu hak, ieu batil, ieu taat, ieu maksiat, ieu tauhid, ieu syirik, ieu sunnah, ieu bid'ah. Tapi kenyataannya akan terbalik. Anu hak nu bener ditinggalkan. Nu nyaho eta salah malah ditinggalkan. Berarti menyalahgunakan khianat. Khianat manusia karena amanah Gusti Allah. Jadi orang paparinan orang teh selingali normal dia sanggupi nabtalihi Allah kami uji supaya kudu nama urang ningali bisa ningali insyaallah gitunya indahnya alam teh hijau warna-warni segala rupa kana urang ningali teh sanggupi ieu teh supaya orang iman, supaya orang syukur, supaya orang mengikuti aturan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kan ituna inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura. Terus kami beri petunjuk kaitan insan as-sabila, jalan. Jalan ini dia maksudnya syariat. Kemudian manusia diberi pilihan imma syakira wa imma kafura. Apakah jadi orang bersyukur? Tadi boleh syukur nikmat bisa ningali, bisa mendengar. Oke, saatnya mendengar, melihat nyawa benar, nyawa salah, nyawa hak, nyawa batil, nyawa iman, nyawa kafir. Nah, itu pilihan. Apakah bersyukur? Terutama syukur nikmat iman. Nikmat itu paling luar biasa dan nikmat. Terus cekapan, cekap bumi ke ayat 4. Insyaallah ayat kalimat selanjutnya pada menunjukkan tentang surga. Mudah-mudahan ayat surga pernah gede di pertemuan bakal lengkap insyaallah. Mudah-mudahan surga sedaya jadi bagi terus senantiasa terpandai. Kira-kira langsungna bahasa seperti kebutuhan atau menggunakan atau sanana kalian diakhiri ya dengan mengucapkan dalam doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.